الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. Bapak-bapak dan ibu-ibu ambo yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pado umumnyo awak ko salaku manusia, samakin lamo ari dan samakin lamo lo awak iduik, awak samakin takuik mati. Tapi anehnyo dek ibu-ibu, awak takuik mati. Tapi samakin cinta awak kapado dunia. Iyo tu. Ah, tandue ko yo. Tandue lah tadanga urang azan. Awak duduak jo lai. Mota jo lai. Lah tadanga urang Allahu Akbar. Ado jo lai nan maagak-agaki karajo. Atau hal-hal nan lain. Awak masih cinta kapado dunia. Masih anggan awak bajalan atau mambuek tingkah laku nan elok. Nah, itu. Dak sadar atau batu-batu lupo, atau yo bana-bana ndak tahu. Padahal, pado dasarnyo, kito selaku manusia pasti akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikacian, "Kullu nafsin zaiqatul." Satiok-tiok nan banyawo, kacek Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti akan mati. Awak manusia ko dari Allah, dan pasti akan kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnyo kito ko adalah milik Allah, dan pasti awak kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Sasudah awak iduik, Bu, kama awak lai ko yo? Awak iduik di ateh dunia ko, ah. Ado nan iduik 15 taun, ado nan sakali ngak, cek, mati langsuang. Ado nan indak mambaok nyawo, langsuang dijapuik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado nan sampai 60 tahun, 63 tahun, bahkan labiah daripado itu. Sasudah awak iduik, mati. Kama diadoan urang? Ka dalam kuburan. Nah, itu. Alam kubua ko apokoh lah salasai? Diadoan awak bisuak atau tadi masuak ka dalam kuburan? Alah salasai awak di kubuan, sa indak. Tapi ya, sudah itu, akan ado nanti oleh-oleh di awak. Apo oleh-oleh awak ko yo? Kok lai elok tingkah laku awak dalam kehidupan, lai taat awak baribadah kapado Allah, lai takuik awak dek azab-azab Allah yang disampaikan oleh para ulama, ustad, dan lain-lainnyo. Nah, itu akan awak tamui nanti bilo? Katiko di kubur. Ha, itu bapak-bapak, ibu-ibu. Awak pasti akan mampatanggungjawabkan apo nan awak karajokan di ateh dunia salamo awak iduik. Kecek Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Al-Munafikun tu, yang kesimpulannyo yang disampaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala tu, baa Kok lah dimatian se. Baa kok lah dimatian se, baa kok ndak diagiah kesempatan untuak iduik lai. Untuak basidakah, untuak berbuat kebaikan, berbuat amal soleh. Undurlah agak saketek, agiah kesempatan. Ah, tahu-tahunyo lah dijampuik awak dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, setidaknyo, Bapak Ibu kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ado limo yang disasali dek umaik manusia nan alah mati. Baru, limo yang awak sasali katiko awak alah mati. Padahal awak di ateh dunia ko untuak a, Ibu? "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Lah awak kaji malam patang, awak diciptakan di manusia ko adolah untuak baribadah, untuak manyambah, untuak taat. "Sami'na wa ata'na," dan kami dengar ajaran Engkau, dan kami laksanakan, dan kami taati, dan kami ikuti. Baru ado limo. Ko limo buah, patang tigo nan ka kito bawa pulang. Kini limo lai. Kan lah naiak tingkek tu. Ah, nan partamo, manyesal karano indak basidakah. Kurang sidakah awak. Kalau awak lah mangecek sidakah, barati awak pasti takana dek apak-apak jo ibu-ibu. Ah, yang takana ko yo. Basidakah jo pitih. Nan basidakah jo pitih iyo lo nah, Bu. Tapi baa, kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau alah awak mambuek kebaikan-kebaikan salamo awak iduik, apokah itu bersifat materi maupun dak materi, itu adalah basidakah. Ha, itu. Iko imbang lo, 0-0 main. Ha, kan baitu dah, Bu. Baa 0-0-nyo, pagi ari awak buek kebaikan ciek lu. Beko lah agak siang, buek keburukan ciek. Bako lah agak sore, buek lo kebaikan. Ah, satu pes taruih mode itu awak melaksanakan kehidupan. Ah, baa awak caro tu? Awak akan dituntut menyesal perbuatan. Setelah baa? Ha, kecek Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Mangecek-ngecek lah awak jo Allah dalam kubua tu. Ado awak kecek, walau tara, kecek Allah, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Lah nyo caliakan, katiko lah dicaliakan azab dek Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko azab dari sisi Tuhan engkau. Tu awak mangecek, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Apo yo? "Rabbana absarna," ya Tuhan kami, alah kami danga, alah kami caliak. "Absarna wa sami'na," alah kami caliak, alah kami danga azab Engkau, iyo padiah. Iyo sakik. Tu nan awak mintak lai. Alah celah mode itu azab Engkau, ya Allah, baliakan kami baliak. Kama ka dibaliakan? Baliakan kami baliak ka ateh dunia, agiah kami kesempatan untuak iduik. Untuak manga awak iduik? Amalan solihan. Untuak babuek amal kebaikan. Babuek amal soleh. Ha, itu nan awak sasali, maleh awak basidakah. Babuek amal kebaikan. Ndak namuah awak manjadi urang nan manyesal. Kalau indak namuah awak manjadi urang yang manyasa, satelah awak manjalani kahidupan, bapabanyaklah babuek baiak. Di ma se awak barado, buek kebaikan. Di siko awak barado, buek kebaikan. Di Baringin awak barado, buek kebaikan. Pokoknyo dalam keseharian tu menebarkan kebaikan. Saketek, namonyo, saketek-ketek kebaikan yang awak lakukan. Ha, kok ado urang nampak ka tataruang dek batu, atau ka tapijak dek urang duri, pacahan kaco dan lain-lain, itulah. Atau ado nan labiah ketek daripado itu lai, senyum sajo urang. Tapi jan senyum-senyum sapanjang nyo, kecek lah gilo urang. Lah batua-batua sajo tu kan. Ha. Sahinggonyo, ai, iko lah miriang, ha, kan gitu. Laksanakan kebaikan. Jadi, ndak buliah awak jahek tu. Kalau awak ingin diituang sabagai untuak basidakah. Itu alun materi lai, Bu. Dari segi perbuatan dan kebaikan yang awak lakukan. Ha, alun basidakah. Bisuak tu, katiko awak alah mati, ado nan amal nan ndak ka taputuih. Ndak baranti-baranti mangalir. Ndak baranti-ranti mangalir pahalonyo ka awak. Ah, tu. Sadakah jariah. Kok basidakah, Ibu, gak 5.000, dibalian dek urang ka samek, dibalian dek urang ka pentul, ya, Bu? Ka pentul. Ka ma lai? Dibalian dek urang ka gulo-gulo. Dibalian, contoh ka pentul tadi lah, salamo pentul tu dipakai dek urang, ah, mangalir juo pahalonyo. Paguno dek urang pentul awak, contoh untuak a dek ibu-ibu? Untuak mancukia tasulo. Tahu tasulo ibu-ibu, ah? Tabanam duri di tapak kaki. Ah, tu tasulo namonyo. Ha? Ah, kalau ndak, rasam yang alah, a namonyo tu, alah lapuak. Ah, tabanamnyo sakik dak? Sakik. Kok dicucuak, kok dibungka pakai samek tadi atau jo pentul tadi, ungang dak sakik dek nyo? Takalua duri tadi dari kaki. Baa kiro-kiro? Ha, bamanfaat dak tu? Ha. Basidakah jo pitih. Kalau nan tadi jo senyum nan paliang ketek. Atau tolong urang. Dak talok manolong urang jo tangan, jo tanago, tolong jo pikiran, tolong jo kato-kato. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ah, itulah, kalau awak ndak ingin manyasa setelah awak mati nanti, ah, banyak-banyaklah basidakah, Bu. Kok ka jo pitih ibu-ibu ko basidakah, kok ka mambuek amal kebaikan nan bersifatnyo ado nilai, picayolah. Ndak nian lah dapek gantinyo setelah awak basidakah tu, pasti di akhirat Allah akan mambaleh dengan pahalo yang gadang dan nantinyo akan manolong. Mandapek naungan langsuang, Bu. Katiko awak basidakah, ndak tahu tangan kida dek awak apo nan awak sidakahan. Artinyo ndak riya awak basidakah doh, itu bisuak langsuang mandapekkan perlindungan dari Allah di akhirat. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu nan partamo nan awak sasali dalam awak alah mati. Iyo, manyasa urang mati ko kiro, Ibu, ya. Manyasa. Kemudian, nan kaduo adalah tidak mau mendengarkan nasihat, anggan mandangaan. Ado urang manasihati awak, dongkol se awak. Atau dak manarimo awak. Lah gadang lagi kan? Atau nan lain-lain lah. Maleh se awak mandanga nasihat-nasihat urang tu. Apo lai ustaz nan agak nyo sindir-sindir awak, maksudnyo, atu lah maleh se, pai se pulang lah. Anggan manarimo nasihat. Padahal awak paralu. Jan kian jo, ari lah sanjo ko, ha. Tapi jak anak setan kan induak-induak dulu model itu dah, Bu. Jan mandi jo sanjo-sanjo, nyo rumeh den tu aia beko. Pai jo mandi bisuak. Ah, lah sakik, dak iyo pakak ang tu ah. Ha, tambah ituan lai. Dak namuah manarimo nasihat, pasti akan ado konsekuensinyo. Di ateh dunia, di ateh dunia awak dak mandangakan nasihat, bisuak awak lah mati, ka model itu juo nyo, Bu. Sumbayang lah awak ang yuang. Sumbayang lah kau piak. Maleh nyo. Pailah ka musajik. Pailah ka musala. Kok ado pangajian, dangaan pangajian tu. Kok ado nasihat, tolong simak dan taati. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak ko dalam kahidupan mambutuhkan yang namonyo nasihat. Ma awak nan ka bana se taruih. Yo, ma awak nan ka bana se taruih, ndak ka bana se awak taruih, pasti awak mambutuhkan yang namonyo nasihat daripado urang lain. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah duo. Nan partamo, manyesal karano indak namuah berbuat kebaikan atau basidakah. Nan kaduo, manyesal karano indak namuah mandangakan nasihat-nasihat. Nah, pokoknyo nasihat yang lai mambaok kebaikan ka dalam kahidupan awak, dangaanlah. Lah jaleh jo mancilok awak, nyo taguak tu urang sangik lo nah. Nah, itu dak mangkuih. Ndak asah model itu kan, wah. Lah jaleh awak salah, dinasihati dek urang bangih lo. Nah. Kareh lo arang mah. Nah, iyo awak kecek amak tu, kareh lo arang mah. Nah, padahal iyo salah. Nah, itu nan kaduo, tidak mau mendengarkan nasihat. Sadangkan sajauah-jauah ari alah dikecekan, babuek baiaklah, dangakanlah nasihat yang merupakan itu mambuek motivasi awak untuk beribadah. Gunonyo untuak sia? Kan baitu dah buah dek amak-amak awak nan baik. Ndak untuak den doh, Yuang. Untuak ang tu, dangakanlah. Adalah nasihat. Nan kaduo, nan katigo lai, tidak mau menegakkan sumbayang, maupun awak di wakatu ketek-ketek, maupun awak alah sadang-sadang remaja, kuek, maupun awak lah nanti alah tuo. Kalau sumbayang, ko berkaitan juo jo pangajian awak nan sabalum-sabalum. Sumbayang itu wajib. Urang nan indak sumbayang, barati alah meruntuhkan agamonyo di dalam diri. Kalau nan agak ekstrim bahasonyo, kecek Allah, ko yo. Sumbayang tu untuak mambedakan kaum kafir dengan kaum muslim. Ekstrim, kareh tau. Tu berarti aratinyo adalah sumbayang iko adalah wajib. Indak sadang dek awak, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Iyolah, iyolah bersaksi awak, dak ado Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu adalah Rasul Allah, utusan Allah. Sadang dek itu se? Tantu ado pengaplikasian dalam kahidupan. Ado namonyo rukun Islam, ado namonyo rukun iman. Alah sajauah ma itu awak laksanakan dan awak jalankan salamo awak iduik, tantu baitu. Ko adalah sumbayang. Nah, itu bahaso-bahaso. Kemudian a lai? As-salatu, apo lah tu? Sumbayang tu untuak mancegah awak dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Supayo awak terhindar dari nan buruak-buruak, laksanakanlah sombayang atau solat. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu nan katigo awak ringkas lai. Nan kaampek adalah urang yang memutuskan tali silaturahim. 3 ari batirik-tirik dak basapo-sapoan awak. Awak tamasuak urang nan durako kapado Allah. Dak namuah. Basalah kawan awak dak balapang dado untuak memaafkan. Padahal awak dianjurkan untuak saling memaafkan bilo se lah. Kok ado kawan mambuek kasalahan, jam 2, jam 3 awak lah babunyi jo lai. Kok ndak baari-ari lah 3 ari alun jo lai. Ado nan sampai tahap mambanci dan dak ka bakawan jo nyo lai doh. Alah sampai siko nah. Kan baitu. Banyak nan carito, banyak. Itulah bisuak awak, bisuak di akhirat atau dalam kubua, tibolah sasalan dalam diri awak. Baa kok dak den maafkan se urang tu dulu? Baa kok dak namuah se den manyapo urang tu dulu? Kini ko ibu-ibu kesempatan ko. Kalau seandainyo ado awak jo urang dunsanak, jo urang lain, jo dunsanak awak, jo tetangga yang dak basapoan, pikia-pikialah. Daripado bisuak manyasal, labiah rancak kini. Lai dak ado nambah itu tu, Bu? Iko nasihat nah, Bu. Kalau urang nambah, kalau iko bermanfaat, laksanakan. Nasihat, urang nan mandangakan nasihat, ndak ka manyasa bisuak tu. Tapi kok ndak amuah awak mandangakan nasihat, awak pasti akan manyasa. Baik, Ibu, ka manjadi urang nan manyasa atau dak ka manyasa? Dak ka manyasa. Kok ado awak nan sarupo itu, mari kito manyasa kini daripado barisuak. Ampirilah. Legowo se awak, lapang dado se awak. Bialah awak kalah kini, kan baitu. Daripado bisuak manyasa, sampai rumah kawan dak namuah kawan tu manuruik, awak lah nan manuruik. Dituruik, iyolah salah se awak, iyo minta maaf awak, kok ka baa, kok bapaluak-paluak gai jo inyo, kok ka dicipiki gai. Kan ibu-ibu, kok apak-apak tu lah namuah, dah, Pak. Kalau anak kamanakan ni cubolah, tapi kok jo urang lain jan. Jadi baitulah kiro-kiro bapak-bapak, ibu-ibu. Tu nan kaampek, nan kalimo lai. Indak namuah manyampaikan. Artinyo, dak namuah berdakwah. Manyampaikan itu bahaso Al-Qur'annyo dakwah. Da'a yad'u, maajak arti. Da'a yad'u, ajaklah. Kama diajak? Kapado jalan Allah. Awak ado tahu iko, tapi dak namuah maaja, dak namuah manunjuakan. Awak tahu paralu sumbayang, tapi dak awak kacekan ka laki awak, dak awak kacekan ka istri awak, ka dunsanak awak. Itu mangecek se nah, Bu, ah. Dak mambaok sumbayang bajamaah. Kalau awak kecekan dan awak ajan, kalau awak ndak nio ingin ndak manyasa, ajaklah kapado jalan Allah. Jalan Allah. Awak dianjurkan, diharuskan. Kalau dakwah tu adolah salah satu kewajiban. Baa kecek Rasulullah, sampaikanlah walaupun satu ayat. Kalau hadis Rasulullah, "Qulil haqqa walau kana murran," kecek. Sampaikanlah itu walaupun sakik tibo di ati urang, tapi awak harus manyampaikan. Sampaikan. Kok ka bangih lo laki ka awak, iko den utang den manyampenyo yang eh. Pakai yang lo ya lah. Ha. Den manyampenyo. Jan pakai yang lo, kok inyo tampa, ibu, ibu, bu. Den manyampenyo yang. Kok kami, kok dak kang sato nanti. Kok kami itu manyampen, jan. Ha. Adolah ado caro. Awak manyampean jo Uda. Lah awak sampean ka Uda, ndak utang awak lai tu. Ha, kan begitu. Ha, dengan begitu, marilah kito samo-samo. Baa kok iko manjadi sasali? Karena dikecekan Allah, kalau awak ingin manjadi umat yang terbaik, ha, ajaklah urang kapado kebaikan dan cegahlah urang kapado kemungkaran. Tu Allah mangecek. Atau diaja dikecekan Allah bergolong-golongan, berkelompok. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Ah, kecek Allah. Dan hendaklah ado di sagolongan awak, kan awak lah bakumpua. Ya, Bu? Alah bakumpua awak kini, ah, ajak lo urang lain. Manga diajak urang lain, pailah jo kami. Sumbayanglah. Nah, itulah amar ma'ruf nahi mungkar. Ingek maingekan di dalam kebaikan. Bapak, ibu-ibu kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang harus awak ingek-ingek. Awak lah sanang-sanang se di siko, mangaji, tadarus, pai wirid, dan awak lakukan perbuatan-perbuatan nan elok untuk pribadi. Sedangkan awak lupo berdakwah. Itu utang dek awak. Supayo bisuak, wak den ndak satu nyo ingekan dek ustad itu, Pak. Yo, malaikat-malaikat batanyo bisuak. Ndak satu, ndak nyo kecekan ka awak tu. Raso sumbayang tu wajib. Kok anak bisuak ndak nyo aja awak mangaji tu. Kok andeh, kok ayah mau ditulok, nyo padian se den ma namonyo ko malapeh karuduang. Nyo padian se awaknyo. Ha, sainggo e lah babukak-bukak se lah aurat sapanjang jalan. Ado nan kok nan kini nan basuo, singkek sarawa nan padusi. Ba kiro-kiro. Ha, baitu. Bapak-bapak, ibu-ibu, ado nan ndak bakaruduang. Sedangkan itu akan mambaok, kalau nyo lah barayah, sahalai nampak rambuik anak nan alah balih sakali, sahalainyo, Bu, ah, lah salangkah lo mambaok ayah masuak ka dalam narako. Apo lai nan bagarai-garai, ndak balampok setek alah juo. Kok nan balaki, model itu lo. Pindahlah tangguang jaweknyo ka laki. Sahalai nampak rambuik awak, sahalai nampak rambuik istri dek urang lain yang bukan muhram, salangkah lo majak laki masuak narako. Sayang ndak awak tu? Majak laki awak masuak narako, dek urang nyo ajak ka sarugo, dek awak bajak ka narako. Ibo lah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu pentingnyo menyampaikan. Mohon maaf segala kekurangan. Fattaqullaha mastata'tum. Billahi fi sabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.